Nimba mufise ikibazo canke mugomba kudufata mu mugongo canke mugomba kwifatanya natwe mu bisata bitandukanye bigize Faraja Group, nko gukina, gufasha abagowe, ivugabutumwa, gutamba, kuririmba canke gusereva mu manza zitandukanye, mutwakure canke mutwandikire kuri 76 96 96 96 canke 68 22 78 52. Faraja Group ikorera aho ishengero rya Hope Church risanzwe rikorera. Aho naho ni mu Caramaga, hahi kw'ibarabara ry'amabeni, hafi y'ikibuga, haruguru gato ya sitasiyo Korbid, aho amabisi asanzwe akatira. Facebook yacu nayo ni Faraja Group Burundi. Rero ndakeneye ko uzokora kajya kazi. Jewe ngiye kubandanya kajya nakora. Rero nawe genda ukore kajya kazi gasaba abantu bize amashuri menshi. Ugenda uvugane na boss, yarantumye kumuronderera uwo mubera umu responsable. Ego. Ntugire ikibazo ino, ahubwo reka ninjire tuvugane na ningoga vraiment, kandi nzobaha n'ifano, mwarakoze cyane. Ego cyane. Mukobwa, Yesu ashimwe cyane. Amen. Meze neza? Ni ukuri turashima. Inosa byose mwayaze, ndibaza. Yego, yabimbariye. Inosa ujya n'umukozi je nishimira cyane ko urabona turakoranye imyaka 8 ngaha aha kuri aka kazi. Ni je nsanzwe ndi boss w'aha hantu, sivyo? Hama nari nkeneye umuntu w'umwizigirwa ashobora kuba responsable ngaha ku kazi, sivyo? Ko je kenshi ndakunda gufatirwa. Inosa rero n'umuhungu asenga nkunda cyane, sivyo? Kandi turasengana namwe. Ah, okay, aho ni byiza cyane. Rero nariko ndifuza ko wewe ari wowe uba responsable, kuko ikibazo gihari nuko Innocent afite amashuri make, mu gihe ikibanza gikeneye abantu bafite amashuri, sivyo? Bon, rero nibaza ko ibindi nabyo reka ndagushikirize, sivyo? Izi mpapuro z'urutonde rw'abakozi bo ngaha, sivyo? Hama ibindi turaza kuyaga, turaza Aha kuyaga. nyene ndaronsa akazi. Murakoze boss, ni ukuri ndabashimiye cyane. Ntugire ikibazo, ntushimire jewe, ushimire Imana yaduhuje jewe na Innocent. Imana ishimwe, nukuri nayumva ashaka akazi, nari nshaka akazi, nari maze igihe kinini ntagira akazi. Nukuri ndabashimiye cyane. Ego, hama rero urutonde rw'akazi ndibaza uraruzi. Ego. Ego cyane. Hama uzobona abandi bakozi muzokorana, ibintu byose bizogenda neza. Nukuri ndabashimiye kuba namunyizeye, ndazi akazi ko nzogakora neza. Sawa sawa, mugira umugisha muri aka kazi. Murakoze, Imana ibahezagire. Sawa. Imana ibagirire neza. Iratuzaniye Faraji, Faraji, ni Faraji, ni Faraja Group. Diera, Diera, Diera! Sawa. Garuka ngaha kwanza. Nibiki, papa? Ibi ni ibiki ndiko ndabona? Papa, urabona ukuntu aguma ducako, menga ntacyo tuvuze twebwe ngaha mu rugo. Aha nta namwiriwe kweri. None papa, nababonye ko mukomeye, mwambonye ko nkomeye, none n'ibindi norinda kubabaza? Kutubona ni kimwe no kutaturamukije. Erega mba nashitse ndushe, basha. Ivyo bintu uriko urabikurahe? Mu kuva woronke aka kazi umengo sinzi ivyo ari vyo, wahindutse ukuntu. Mba nshika ndushe, rero nanje bamuntahura. Kugeza yaho udatanga namwiriwe, kugeza yaho werekana ibintu vy'agasuzuguro nk'uko kose. None nk'ubu ndabasuzuguye gute? Kureka gusa kubaramutsa nico No. gituma ndabasuzuguye? Ntaco. Ikindi naco ndakubaza, Diera, hirya ejo ngo watashe saa 8 y'ijoro. Saa 8 Wari y'ijoro. hehe, Diera? Ahubwo hari Ako kare. kazi Nari ukora nzi gushika ko saa 8 Eh? y'ijoro n'akanyabaki. Ngo ngwiki? Nari nzi ko Ngo hari kare, ariko mbiye reka aravuga biramushikanje. None saa 8 y'ijoro manake ni n'amasaha rero yegeye cyane, ahubwo nshika ahubwo saa 11. Diera, umve, ndakubwira ikibondo, sindiko ndagushwanira, ariko ndiko ndakuvunira akagohe nk'umuvyeyi yakuvyaye, uranyumva? Itondesha ibintu. Nimba warose akazi nuko twasenze Imana, kandi twasenze Imana kugira ngo ni ukuvuga ngo utabaruke, utabare n'umuryango. Ntibisa n'ibyo uriko urerekana, ntibisa na buhoro buhoro. Sawa rero. Mukamuri kigongo uyu mwana, ibi ni biki vraiment? Nawe ndabire, papa, none ubona uyu ntazokugeza Aha nawe uheze amashuri, nawe uzonyirigira. Oya papa, jewe urabizi, je ngenda ku murongo, nta bintu. Bavyeyi twavyaye tugaheka, ni ngorane. Uca wihangana papa, niko bigenda. Nta kundi, nta kundi. Sawa, genda mu byo urimo. Sawa papa. Iratuzaniye Faraji, Faraji, ni Faraji, ni Faraja Group. Erive. Oui. Je narinzi ahubwo ko ari je bitegerezwa kuba ari je noba ndaba nkeka nk'imboyongo. Je nibona rimwe rimwe ko nta nabikora kubera hari ibintu burya. Uyu boss yazanye. Oya, responsable wacu rega je mu iminsi maze mbona mwese yikarisha, umengo ntabona ko ari umukobwa. Reka twe turabagabo dufise abana. Nico gituma ubona hariho ni bimwe bimwe je ntariko ndakora kubera numva mu mutwe nacanganyikiwe. Mama, urazi jewe yasanze muri biro wawe arankankamira, navuze ati ndi umugabo w'uyu ndi mugore cyane. Yasanze ku muryango, jewe aranyihweza guhera ku kirenge gushika ku mutwe, mbona arenganya ari imyoje. Jewe je ndibaza ko ewa Evi ngo yaraje. Bonjour. Bonjour, responsable. Erega muri ubaho erega no kumabasha ayo maboko yanyu, eske muranzeho ico ndico ngaha? Ego. Turazi ko dukorera mu- Ehe, ndiki? Uraturongoye. Hama mukundamutsa mugaca muzana izo ntoki zanyu n'ingene kora n'ingene yateye, mugaca mubaza yuko je noca ndabakora amaboko. Ariko tubabaye. Mwari mukwiye gufukama. Twe two kugwaza korera none, madame. Umvirize, ntavyo ngaho kwidefanda ngaho ivyo widefandamwo. Eske muranzeho ico ndi? Erega ndi responsable ngani nje, erega ndabatwara. Yego, turabizi. Okay, Turabizi. ubu mukundamutsa ni gufukama, pana kuza murama izo mboshi zanyu. Oya, tubabarire, byashitse. Urakoze. Tubabarire. Ko twumvi- Umvirize. Byashitse, tubabarire. Umvirize. Tubabarire. Nimba vyashitse. Oya, tubabarire mabuja, tubabarire vraiment, tubabarire. Ikosa turaryumvise. Twaryumvise, twari Madame responsable. Oui. Ni amahoro? N'amahoro, Yesu ashimwe. Amen. Amakuru yawe? No kuri turashima gose. Eh. Yego, ko mbona umenga uno munsi ntibimeze neza. Oya, twariko nyene twako nyene turapanga ibintu vy'akazi. Umvirize rero, murabe ingene mukora kano kazi neza kugira muze kuzana raporo tuze kwishikiriza boss. Ego, turabikora. Reka Turabikora. tubigerageze byaze mu kanya. Ama bizaba inosa biheze. reka nje gukora ngaha akazi kugira turaza kuvugana we hanyuma. Ego, Urazi nta ko dufise kibazo. vyinshi cane tuvugana. Ego, nta kibazo. Ego, sawa, turaza kuvugana. Ego, akazi keza. Sawa sawa. Iratuzaniye Faraja, Faraja, ni Faraja, ni Faraja Group. No, ibi bintu je Didi. Sawa. Ibintu uyu mukobwa ariko arigira n'ibiki ngaha muri runo rugo? Jewe nuhubwo ko birantera ubwoba cane, papa, sinzi uko ubibona. Jewe ibi bintu sinshaka kuvyihanganira jewe nk'umuvyeyi yamuvyaye. Papa, niwe Ntibikunda, ntibishoboka. Umvira, udahanuye Mbega ari niwe bigarukako. Didi, hari uko nagira jewe, hari uko nagira jewe. Je ndiko ndabwira Hari papa. icyo nakora kubera Diera jewe. Sawa, nawe reka ukore turabe uranukuna. Je papa, nenga nona sara je bingeze hasi, nzi wewe. Ngora Diera. Ngo waraje noneho. Nibiki ga Diera? Nibiki? Ubonye ari biki? Ehere ingorane ririhe? None ubonye ari biki? Kwifata nk'abantu b'abagabo, Huh? Imbere ya so wawe yakuvyaye. Papa, iyo wari uzi icubahiro mfise ntiwari ntonotinyuka no kumvugisha umeze uko nyene uhagaze nyene uriko urandaba nk'uko. None ugifise ngaha mu rugo kwa papa? Diera, Diera, nani so? Narakubujije kuza uravugiramwo, Didier, tetwa mu mwanya tuba turiko turavugana na papa. No. Uriko Diera, uravyumva? ndakubaza ikintu kimwe. Ehe. Aho urafise isoni wewe? Urafise isoni? Kubera ikintu natayo. Aho urisonera wewe? Papa, je ndakubwiye, iyo wari uzi icubahiro mfise ku kazi ntiwari ukwiye no gutinyuka no kumvugisha. Ubona wowe womvyara. Reka ndagutomore, reka ndagutomore, ndakubwire ibyubahiro byo ku kazi ugumize hariya, sibyo? Hey. Aho utaje ngaho, utaje mu rugo rwanjye jewe. Uriko uranyumviriza? Mu rugo Uriko rwawe. uranegeraho? Erega Uriko urakurugutira ugutwi? Nyumviriza. Sinananiwe no kwitunga, ivyo bimenye, sinananiwe no kwitunga. Sa? Yego. Diera, noneho no kwitunga? Eka. Ya, Diera. Ah, ubwo nibwo rwego ugezeko? Umvirize papa, tutariko turavuga menshi, ubanze kwanza ubanze wirabe uca undaba yuko ushobora jewe kumvyara, peut-être ngira mwaba mwaranyivye. Sa? Mwita. Wongeye kuvuga ngo iki? Umurere jewe none umushikanje wanje. Wa Didier, ndakubwira wowe kangahe? Wese urangira no mu Diera, matwi n'amajambo Diera, yawe. Diera, Diera. Ehe. Ivyo ni biki? Ndakumva. Abadayimoni bagufasha n'abahehe? Saba dayimoni shaka. Ivyo ni ibinyamwuga bikuzuyemwo. Bikuzuyemo. Ico nakubwira co na mama burya vyari kumutera isoni aza kubona icubahiro mfise, agaca avuga yuko ndi umwana wiwe. Erega nawe papa, nuko gusa wibuse, burya nawe burya nari kukuvyara. Ya. Umve. Yego. Papa. Biratwengeje nyene erega. Navyo bitwengeje. Umviriza, we! Biratwengeje. Umviriza, ndakubwira ikintu kimwe, Diera. Aha no gufatira ingingo zikomakomeye kandi wobibona aha no guhindurira. Iyo baruzi. Aha no guhindurira, Diera. Iyo baruzi abagabo mfatira ingingo, wowe akagabo kamwe ntiwoba uriko uravuga ngo mfatire ingingo. Ndakagabo jewe? Bien sûr. Diera, urazi umuvumo w'umuvyeyi wewe icyo ari cyo wewe? Mbishatse Urazi umuvumo w'umuvyeyi, Diera, wewe icyo ari cyo? Mama. Diera. Ehe. Diera ni Diera jewe nareze. Iryo zina Ni Diera je ryawe. nigisha amashuri yose arayamara, ariko aravuga amajambo nk'ayo. Waranyigishije vraiment, warakoze kuba warakoze ico gikorwa ciza. Ahubwo vyiza, reka ndakuva imbere kuko uri kuntera umwaku. Diera, ako gasuzuguro ufise, ako gakenge gufise, nta ngorane. Oya papa. Urambabaje. Urangiriye ikintu ntazo kugira nibagira mu buzima, Didi. Sawa. Ibi bintu uriko urabibona wewe? Ibi bintu uriko urabyumva wowe n'amatwi yiwawe? Aha ndakubwiye ga papa, n'amatwi numva yazivye kubwo amajambo avugiye ngaha. Jewe se we nacumukuye kugira agere ahageze avuga ko jewe ari kumvyara jewe? Jewe mangana gufata nkabomanya. Ageze aho ambwira ko genda kagabo, jewe uyu ya. None papa, ibintu bizohera gute? Ni wowe gukora, jewe uranyitaho, sinzi nawe kumwitaho. Je ndiko nakubwiye. Nta ngorane, nta kibazo na kimwe gihari. Imana yo mw'ijuru irumva kandi irahari, sivyo? Kandi niyo yamishisha bugufa abishyira hejuru. Nta kibazo, nta ngorane. Sawa, reka twizere Imana izobikora. Nta kibazo. Jewe aha reka agire ibyo yigombeye byose, ariko ndazi neza icyo ntokora Imana yo mw'ijuru ntikinaniwe kugikora. Cyane cyane. Sawa. Iratuzaniye Faraji, Faraji, ni Faraji, ni Faraja Group. Diera. Sabo. Amakuru yawe? Ni meza. Ku kazi ni sawa? Ni ukuri ni sawa. Akazi Abandi kagenda. bakozi gute? Nabo nyene ni sawa. Nta bakugora barimo? Oya, naho nyene na nyene bishika rega, n'abantu nyene birashika, mugabo ni kuvyihanganira. Okay, hama Diera, nguma ndonka amaraporo yawe kuri umwana yitonda, umwana mwiza kandi ahuza n'abakozi bose nukuri. Imana ishishikare kugufasha muri aka kazi waronse. Amen. Sivyo? Amen. Hama Diera, hariho akajambo nagomba kukubarira nka bosi. Mugabo ntutangare, kurabona hariya kwigumya buriya birakomeye, sivyo? Je nka bosi rero, Diera, buriya twebwe ababosi turatomora ijambo, ntiturinda kuguca hariya hirya nino. Kurazi ko twubatse. Ubugere muri aba intellectuel. Ego cyane. Hama Diera, Sawa. icyo ngomba kubwira ntikigutera isoni canke ntikigutera ubwoba, sivyo? Isi ya rurema, ndibaza wowe uri mu bantu benshi canke abantu bake Imana yandemeye kugira ndonke amahoro. Bose uretse none burya ko uri mwiza, uri mwiza cyane cyane gose. Ndakunda cyane n'ingene utwenga, bose. Ah, okay. Ndakunda cyane ingene umeze. Bo nuko ntararitomora neza, mugabo gusa ndumva ko wihuse kuritahura. Nihuse cyane kuritahura kuko hajya abantu twize turanyaruka cyane gutahura ibintu. Diera, buriya shitse kubwira ko ndagukunda cyane. Yo, urakoze cyane, bose. Ahubwo rero waratevye, bose, nukuri. Hama Diera, ndagushimiye cyane ko ndabona uri muri ba bandi batagorana ko yaba ari Ndagiye no abandi. kugukora ko nk'uku, bose. Oya, kunkora ko buregera hiyo, sibyo? Ego bosi, muga kubona wambara nyine urankunda, vraiment biraryoshe. Oya Diera, Kandi reka ndabyishimiye. kunkorako, sibyo? Reka kunkorako. Nta na kimwe none, Umviriza, ndabikubwiye kubera ngijijwe. Ego, naje ndakijijwe, bosi, kandi kubona Ego rero kuba ubimbariye. dukijijwe, guma urazi ko mfise umugore, sibyo? Ndabizi n'umugore wawe none ko ataba ari ngaho. Umwanya wo kwisanzura. tuzowutegura. Oya bosi, nukuri nyemerera basi ndagukore ko rimwe gusa. Ewe, Rimwe ibyo gusa. nibiki mbona? Oh, mufasi, Yesu ashimwe, Yesu ashimwe cyane. Ibyo mbona nibiki? Yesu ashimwe. Ewe wa muko. Sawa. Nibiki ko mbona wegereye umushinga ntawe waje? Oya, Nibiki? nta kibazo gusa. Ko mbona umengo- nari ngiye No kumukura. no, mufasi. Ibyo bintu nibiki Nta na mbona? kimwe, nta na kimwe. Oya, ahubwo urateye isoni. Mufasi. kimwe. Mufasi. Mufasi. Diera, Mutubabarire, banza usohoke, banza usohoke, banza usohoke. mutubabarire. Banza usohoke. Turayaga, banza usohoke, turayaga. Akamara iryo Mufasi. bara. Mufasi, umviriza. Yesu ashimwe. Ewe, ibyo bintu nibiki mbonye? Oya, ubonye? Mbonye ibyo bintu mbonye nibiki? Ubonye ibiki, mufasi? Kubera ko ushobora kuza ku kazi utanteguje? Ndaguteguza, uri umushinga ntawe wanje, ntegerezwa kuguteguza. Mugabo kandi turi ku Aha. kazi, turi ku kazi. Oya, ibi bintu mbona wirirwamo nibiki? Oya, Aka gakotora mbonye ngaha. Ariko turayaga. Muyaga. Reka Akwegera gukorakora. Reka gutanga kiza, urakijijwe, reka Ndakubaza nukuri, mushingana, ikintu wamburanye n'igiki? Oya, no none. Nibiki? Wiketse ibiki wewe? Jewe ndabyiketse ibyo siniketse, ahubwo nibyo mbonye. Ibyo wikeka nibyo nujya yari akeneye. Ibyo mbonye uyu munsi nomenya ko hoba habaye iki? Oya. Nukuri nta soni uzisaba. Mu mwanya je tuyage nujya mukobwa, sivyo? Ibiki muyaga? Mu mwanya tuyage, ndamube hafi kugira ndamufashe. Ibiki by'ibiki yo mushingana ugeze hiyo? Ndabizi, ndabizi, umufasha wanje, ndabizi. Mugabo ngenda gusaba ikintu kimwe. Nyemerera ndamube hafi. Sinshobora kukwemera ikintu nka mwene ico. Umviriza, nyemerera. Sinshobora kukwemera ikintu nka Ni ibice mwene ico. byinshi, mufasha wanjye, ni ibice bike kwijana. Hama ndamube hafi. Ndaguhe nta n'igice na kimwe noguha. None ndabigenze gute? Ubigenze gute? Ahubwo ntunasubire no kumuyegereza n'umunsi n'umwe. Oya, je ndagukunda, umufasha wanje, mugabo ndifuza nawe kumuba hafi. Umuba hafi nkande? Nashobora kuba hafi n'abandi, wewe nuba hafi yiwe, niwe ujejwe ubuzima bwiwe. Mbega urwo rukundo ushobora gukundana n'umukobwa ni urukundo nyabaki? Wabibonye he? Ntegerezwa kumuba hafi. Oya, ntibishoboka, ntibishoboka. Iyo ngingo wihaye ntibibaho. Sawa. Ntibishoboka. Tuyaga ibindi, tuyaga ibindi. Tuyaga ibiki? Ibiki utabanje kuvuga bijya bintu? Sawa, atavyo ushaka reka tubyihoze. Tubyihoze. Reka Ariko tubyihoze. ico mbonye ndabonye. Mugabo ntaco, reka nanjye ndamube hafi, mugabo je ndagukunda. Oya, ndakubwire, jewe simbyemeye, simbyemeye ibi. Sawa. Simbyemeye. Sawa, tubigezaho, sivyo? Ababibona, abazovyumva bazovuga ngo iki? Umushigana wanje yamburanye iki? Iratuzaniye Faraji, Faraji, ni Faraji, ni Faraja Group. Alfred na Elvis. Oui, chef. Sali. Sali, sali. Meze neza? Turashima. Okay, akazi ko genda neza? Nukuri. Turahendahenda. Okay, nta byinshi narinje kubabarira, sivyo? Ariko narinje kubashikiriza umuresponsable, sivyo? Uko mwari mumuzi, uko mwamutahura, sivyo? Mubigwize inshuro 100. Wese waruvuze? Diera muramubona? Ah, responsable wacu. Ndamubashikirije. Ego. Mumwubahe, mumwumvire, mwicishe bugufi imbere yiwe. Nakare twamwubaha. Oya, vraiment, mubaze Uyu bose. kabisa. Twebwe nitumusuzugura. Diera. Arabizi. Sangwa akazi neza. Yego, murakoze. Wiyumva amahoro menshi, sivyo? Ndabivuze nka boss. Ijambo rya mbere n'irya nyuma Ego. aho ku kazi ndarimuhaye Diera. Ego boss. Urakoze. Ego boss. Ndarimuhaye Diera. Sinkeneye raporo iyo ari yo yose itameze neza izo nshikira Diera. Ndakeneye amaraporo amuha amahoro Diera. Uri kurumva? Tuzobigerageza. Zobone Diera aguma ari mu munezero. Uri kurumva? Niyo raporo jewe nkeneye. Aguma ameze neza. Agume ameze neza. Sinkeneye amaraporo amutera Boss, amastress. tuzobikora. Nukuri bi iyo ni deal tuzoyikora. Sawa, Elvis. Sabwe. Alfred. Oui. Bo nta jambo ribi ndababwiye, Ego. sivyo? Namwe musangwa akazi keza. Ego. Murakoze. Murakoze boss. Zera hama Sawa. ingo tuyage gato, sivyo? Sawa. Tuyage ndagushikiriza ayandi mabanga hama. Aba nabo ndibaza babe barategura ibindi, sivyo? Ego Sawa, boss. Ego, murakoze. Akazi keza boss. Sawa, nico cyane nagomba kubabarira. Ego. Okay, mugire Sawa, akazi keza. mugire ibihe byiza. Alfred. Wahora wigirisha. Wahora wigirisha. Tugaburana akazi rero. Eh? Tugaburana akazi. Ahubwo rero jewe niteze gukita ngaha. Reka ndakwereke. Eh. Wowe ubonye yinjiye uca wiruka guhanagura ibirato. Aha. Bavuze ko no aritwe tutegereza kuraba ubuzima bwiwe muhungu. Agiye kuduhonyura ku mutwe. Haravuga tukunama. Ubu azohonyura ku mutwe. Wewe ni wewe. Jezo puma ntaha. Nzogakora mugabo. Muga- Naje byase nzotaha. Ariko oya, Eribu. ariko tuzogerageza. Ego. Ha, mugabo tugiye kubangamirwa. Iratuzaniye Faraji, Faraji, ni Faraji, ni Faraja Group. Diera, ni amahoro? Ni amahoro. None yaba atari amahoro burya ubu mbona ngaha? Ego, bo ndabona ari sawa, ariko nari ndakuzaniye ama raporo abandi bakozi bandungikanye bajya nyene musanzwe mukoresha hano. Ego. Vyagenze gute ngari uzizana? Bo ivyo nibaza ko ari ibisanzwe, Diera, nibaza ko ari ibisanzwe kuko kugushikira nico kintu ca mbere. Nibaza ko utegerezwa kubona ko ibyo utegerezwa gukora vyagushikiriye kandi ku mwanya mwiza. Nibaze abazikurungikanije yuko banyibagiye ico ndico. Sinibaza yuko bari kuzirungikanya umukozi muto nkawe. Diera, ni kubera ko kurambwira amajambo nkayo yose ka Diera? Ico ndakubwiye gishasha wumvise n'icayi? Diera, mbe ikosa nkoze nirihe kuba ndakuzaniye amakuru? Okay, urashaka kumenya ikosa wakoze? Wazimpaye umpagaze nyene hejuru hano gufukama ngo uzime. Abandi bazimpa bafukamye, mugabo wowe nyene wicaye nyene no ku mateba aho menga uri bosi wanje, uca urafata uca urazima. Sa Diera, mfukame? Urazi ko ari je nakuzanye kuri kano kazi, Diera. None ni wowe wanzanye? Edayeri nsanze avuga aho buri n'ikijuju. Wowe uri gushobora kundonderera akazi nk'aka, nawe ukaguma uri hasi nyene kurya nyene. Diera, ni kweri ko usigaye umeze gutyo? Eh. Diera. Umvirize, iryo zina ryanje ryahazwe no mu kanwa kawe. Kirazira kuguma Diera, Diera umwanya wose. Diera, twubahane sha, désolé. Diera, Diera. Kandi wowe ntiwumva. Aho urazi no nk'ako ntushobora kukwirukana. Sa? Aho urazi no nk'uko ntushobora kukwirukana canke navyuzi. Uri iki wowe ngaha? Umaze iki wowe ngaha erega? Diera. Amashuri yagufise n'abandi barayafise. Nizere yuko ata diplôme ufise. Nari nakwizeye, Diera. Aha. Mugabo Warakoze ndumva rero ugeze kure. kunyizera. Diera, wari umwana nubaha. Erega kuko n'ubu ndakuzi kandi uri umwana yitonda. None Diera, ni kweri kugezeho iyo hose, Diera? Ni kweri Umvirize. uri kumfata uko kose, Diera? Umvirize. Nije nakuzanye kuri kano kazi, Diera. Nyumvirize, mvuze nyumvirize, ninyumvirize. Jewe nawe ngaha nitungana. Ndafise ububasha bwo kukwirukana, kandi nuguma unjya mu mutwe, nuguma untera stress ngaha mu mutwe. Sa? Ngaha. Diera, hama ivyo ndavyumva, kandi ububasha urabufise bwo kumwirukana, sivyo? Karibu boss. Ego, Mugabo ntimwadodoye kwanza imbere yo kwinjira? Ego, ni naho iwanje, ndibaza akazi kose ni rwanje, sivyo? Mugane mugihe nari muri biro, mwari kubanza kwanza kudodora. Ego. Shefu nawe. Ndabizi cyane, ndabizi. Buriya umushinga ntayatashe mu gwiwe, nta mpamvu yo kudodora, sivyo? Ikiri muri wewe buriya kigaragaye kiranyereka neza ko ushoboye akazi, sivyo? Ndagashoboye cyane Ego. rwose. Cyane, kandi ndagushimiye cyane kubw'akazi wariko ukuntu wariko urahanura Inosa. Ndababwira nyene kugire baze baramenya nyene ingene baze Ego cyane. baragenza. Ndagushimiye, wariko uramuhanura neza ukuntu yokwigenza ku kazi. Imana iguhezagire cyane. Amen, amen. Ego. Murakoze Hama cyane. ndagufitiye agashimwe. Ubu amezi 4 yaraheze, sivyo? Yego. Twarakoranye neza, sivyo? Mbona ndakuduze grade. Ndagukira Merci. icyubahiro. Merci beaucoup, mon chef. Ego, bo kumbura wava utangara, mbega ni grade imeze gute, sivyo? Inosa, Ubu ngiye urashobora kunsubiramwo ijambo ziraraje kuguhanura? Mbega ryari rimeze gute? Boss, nta kindi yariko arambarira, ni yuko nofukama mu kumuzanira amaraporo, nkafukama imbere. Ico conyene nico ubona wovuga, nta bindi nariko Diela, ndakubarira. umviriza ikintu kimwe, sivyo? Kuko uyegereza wewe wiyumviriye ko ari ama profits ndiko ndakuronderako, sivyo? Boss, mugabo munaraba ntimwave mugera kure. Sawa, je ndavyumva, je ndacyari hafi, sivyo? Bo kukuyegereza wewe mu rukundo ibiki, sivyo? Warandondera kugira urondere profit y'umubiri wanje nka boss, sivyo? Ariko ico nta nico nokora ko ndafise umugore, sivyo? Mugabo boss, mwari kwanza kubwira ko Sawa. kayosa Banza kagasohoka uhore, je mbanze tukavuga. mvuge, sivyo? Ijambo rya mbere n'irya nyuma nari narariguhaye, sivyo? Ariko ntiwamenye n'impamvu ndiko ndariguha. Kuva kuri uno munota n'ino saha, Diera nshimira Imana ndamwirukanye ku kazi. Niyo promotion ndaguhaye kuri aka C'est pas kazi. possible, boss. Kumva nyabaki C'est mwariko possible. muranshimira. Umviriza. Ndakora akazi neza, ndita kuko Ndagushimiye. nshoboye Ndagushimiye. kose. Vivacité iwawe biranyereka neza hariyo akandi kazi ushoboye, mugabo apana akazi kiwanje. Oya, mumbabarire boss, nukuri nimba hari ibyo noba Gute nakoze, ushobora gusuzugura mbabarira. umuntu yakuronkeye akazi? Nuko yari yagize amakosa, boss, nuko nanje utamaye umwanya ngo ndakubwira amakosa Uyu umufashe yaragize. nabi wewe, kandi uri munsi yanje. Wewe hari akantu je ushaka ndamuhonyore ku mutwe? Oya boss. Ushaka ndamubwire ibirato? Nanje basi makajya ndakubwira amakosa yaragize, numva uca ufatira Umviriza. hafi Nta ibintu, byinshi. boss. Nta byinshi. Mbabarira. Amatohoza Ndagusaba. jewe narayatoje neza ngo ngaha kuri aka kazi. Mbabarira boss, nukuri Icyo jewe mbabarira, nkeneye, ndagusaba. icyo nkeneye, urumva, icyubahiro cyawe, icyubahiro wishimira wewe, mu mwanya muto kiraguciye mu myanya y'intoki. Oya, mbabarira nukuri. Uri kurumva? Ntunkorere ibintu nk'ibyo. Numva savuye bimwe Ndagusabye. by'imvamutima. Mbabarira. Uri kurumva? Mbabarira, ndakwinginze. Waramusuzuguye. Ku kazi. Ariko nagenda kubwira ikintu kimwe: amashuri make afise, sivyo? Ubu ngira ndamurungikiye muri cours du soir y'Icyongereza n'Igifaransa. Ubu aragusubiriye kuva kuri uno Oya mwanya yo, mbabarira boss, nukuri. Innocent, Nukuri ndapfukamye. sangwa Boss, kazi. mbabarira. Icyubahiro yari afise Ndagusabye, n'uno munsi boss, rijya nukuri, suku ntukore ntuzosubire kandi ibintu kurikora. ndagusabye. Ubu ni ujejwe Innocent, responsabilité Innocent, y'abakozi bo ngaha bose. Merci, boss. Innocent, sabiri Innocent, imbabazi, reka Nta gushima, mbabazi jewe mbabarira, ndaguha, ndagusabye. nta mbabazi ndaguha. Ndakwinginze boss, tuma basungira umukozi wo hasi wa ngaha, mugabo ntunyirukane ku kazi boss, n'akandi kazi mfise. Umviriza, Nanzingira uko noja, bigenda boss, kose. mbabarira, ndagusabye. Sawa, jewe Nomaramara boss, ndagusabye. Sindakubereye satani cyangwa sindakubereye icyaha, sibyo? Uriko urumva? Ikigongwe, boss. Imana yonyene niyo ikwiye gushyira umuntu hejuru, kandi niyo ishoboye no kumumanura hasi. Ndabizi. Uriko Nukuri urumva, Imana Gatsinzi? yari yarashize hejuru, none iramushize hasi, Sawa. boss. Mbabarira. Ndabitahura. Mvuze sohoka. Inosa, Inosa, eske ibi bintu, uyu niwo mugenzi wawe wanzaniye ngo ari umwizigirwa ku kazi? Bose. Ukuntu yiyorobetse umunsi wa mbere tuyaga, ah? Eske yari guhinduka uku? Ni kubera iki? Kurya wamubonye, ukamubona agishika, nanjye niko nayo ndamuzi. Okay Inosa, nta byinshi genda tuvugana, sivyo? Kimwe gusa, sangwa akazi, sivyo? Ukore neza, ube umwizigirwa. Merci beaucoup. Iyi responsabilité ndaguhaye ni responsabilité itoroshe, sivyo? Ndabizi ko utiyizi, mugabo nzobigufashamwo kandi ibintu byose bizogenda neza. Amen. Iratuzaniye Faraji, Faraji, ni Faraji, ni Faraja Group. Je numva umenga ahubwo ni n'igitangaza wewe. Oya, reka papa, reka. No, oya, je ntomurera wewe. Oya, reka tubwire, burya hari harafise ikibazo kinini cyane, reka tumwumvirize. Dira, umviriza. Oya, jewe reka, je sinshaka kumva ko ari Dira, mbone nyene yivumbireje uko nyene ameze, sinshaka kubyumva. Kasi dukuntu yifumbire. Sinshaka kumva ko atokwifata nkuko yaba yifata imbere yiwanje. Nibiki wahuye nibiki? Je reka ntomurera Dira, reka wewe womvyara mu bisanzwe. Habuze gato kugira ngo umvyare, kandi burya mama wiwawe yapfuye hakiri kare. Umviriza, ega mama wiwe yapfuye hakiri kare kubera kuko yatinye kubona icubahiro ciwawe. Unyibutse amajambo, ndagusabye. Ubu urarira? Ya papa, nukuri. Diyera. Nanjye ndicuza papa ivyo navuze. Diyera. Ndagusabye. Diyera, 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 reka ndakubwira ikintu. Hari ibintu mwe mwibagira, ugwaruka mwaruka mushushe n'amaraso ashushe uko mwishakiye. Diyera, umuvyeyi si ikintu cyo guhangara. Diyera, inyifato wewe wariko uragira. Sinitawe ico ndico, papa. Navyumva ku kazi hose ko bari basigaye bahungurura ugutwi. Diyera, derisi irigisha, Diyera. Papa, nibaza kubera akazi ndose. Kandi abakera baraciye umugani ngo intabwiye ibyugirwa nuko amaso atukuye. Igihe namaze ko ndaguhanura, yo wicisha bugufi, ukaza ukansaba ikigongo, ukansaba imbabazi y'amajambo amwe hagana nari nababaye, kandi maze kuba mbabaye n'Imana mwizi ntiyere kuba inezerewe, yategeza kuba ibabaye kubw'iwawe. Basakwiye kunyubaka ubw'akazi mfise, sinibagije yuko nkwiye kubaha umuntu wese. Ubu wabibonye ari Ndakubwira ikintu kimwe. Nibaza ko ni umuntu wo mu Diyera, barabara. reka ndakubwira ikintu kimwe, uriko urabyumva? Jewe ndafise umunezero udasanzwe kuko akazi kaheze, sibyo? Nta nicyo kari kamfashije, urabizi. Urazi ko amafaranga yose muri konte yowe ndazi nta n'igihumbi kiriyo. Nawe wovugisha ukuri, amafaranga wayaya uko wishakiye, ntacyo yigeze adufasha twebwe ngaha muri runo rugo. Nta na kimwe. Uriko urabyumva? Icyo yadufasha gusa zari ingorane ashize. Diyera, mufatanye na Didiye kudandaza y'amakara, sibyo? Hanyuma muronke irasiba ibatunga, nta bindi. Nicujije papa, nicujije. Uyazava bimenye, jewe naramenyereye. Atabimenyereye aja mvira mu nzu, sinzoba nkikimukeneye ngaho Jewe mu nzu. nagize indirimbo ndiko ndadandaza. Sawa Diera, ndibaza yuko ivyo byose ibi bikwigishe wewe, vyigishe n'abandi. Bazobona ubuzima bwawe, uzokwiganira ubuzima bwawe, kandi ntuzuhishe ivyagiye bikuranga wewe mu buzima. Naciye mu ishuri kuko na Satani yakorewe mu ijuru kubera ukwishira hejuru. Kwishira hejuru. None nanje ndi. Uravyibutse ku munota wa nyuma. Ndacize. Ya, je ntibimbabaje cane. N'abavyeyi sizokwigisha iyo umenya kwicisha bugufi. Ubu ibi byose niba bimbayeko, ibi byose nibiba bishikiye papa. None nijijije, ubundi utwana muntu nibaza yuko ari hasi yanje yose. None icyo mbonye cyo nuko uwishyira hejuru Imana izomucisha bugufi, kandi uwicishije bugufi Imana izomushyira hejuru. Ni Faraja, ni Faraja Group. Nimba mufise ikibazo canke mugomba kudufata mu mugongo canke mugomba kwifatanya natwe mu bisata bitandukanye bigize Faraja Group, nko gukina, gufasha abagowe, ivugabutumwa, gutamba, kuririmba canke gusereva mu manza zitandukanye, mutwakure canke mutwandikire kuri 76 96 96 96 canke 68 22 78 52. Faraja Group ikorera aho ishengero rya Hope Church risanzwe rikorera. Aho naho ni mu Caramaga, hahi kwibarabara ry'amabeni, hafi y'ikibuga, haruguru gato ya sitasiyo Covid, aho amabisi asanzwe akatira. Facebook yacu nayo ni Faraja Group Burundi. Faraja.